So this afternoon we'll be discussing management of wounds. បាទនៅរសៀលនេះយើងនឹងពិភាក្សាគ្នាអំពីការព្យាបាលរបួស So part of what we'll talk about today is how to determine whether a wound requires any suturing. បាទអ្វីដែលយើងត្រូវលើកយកមកនិយាយថ្ងៃនេះគឺត្រូវដឹងថាតើរបួសប្រភេទណាដែលយើងត្រូវដេរ We'll talk about different types of anesthesia. បាទហើយយើងក៏និយាយផងដែរអំពីប្រភេទផ្សេងៗគ្នានៃថ្នាំស្ពឹក Some suturing and stapling techniques. បាទវិធីសាស្ត្រក្នុងការដេររបួសនិងការកឹបរបួស We'll also discuss the types of instructions that you should give your patients when you send them home with a laceration that you repaired. និងការណែនាំទៅដល់អ្នកជំងឺនៅពេលដែលយើងដេររបួសនៅពេលគាត់ទៅផ្ទះវិញឲ្យគាត់ដឹងពីការថែទាំនៅផ្ទះ So wound care is one of the most frequently performed procedures in the emergency department. បាទការព្យាបាលរបួសគឺជាទម្រង់ការមួយក្នុងចំណោមទម្រង់ការទាំងឡាយដែលត្រូវបានអនុវត្តញឹកញាប់ជាងគេនៅក្នុងអគារសង្គ្រោះបន្ទាន់ And most of those wounds actually can be closed with some pretty basic techniques, right? បាទហើយរបួសភាគច្រើនគឺយើងត្រូវការធ្វើបច្ចេកទេសឲ្យបានត្រឹមត្រូវ We'll be discussing especially the importance of irrigation and cleaning the wound. ចឹងពេលនេះគឺយើងនឹងពិភាក្សាគ្នាច្រើនអំពីការរបៀបបាញ់លាងរបួស And we'll also be discussing how to suture a wound and which wounds should be sutured. ហើយយើងនឹងក៏និយាយផងដែរអំពីការរបៀបដេរហើយនឹងតើប្រភេទរបួសរបៀបណាដែលយើងត្រូវដេរ So this is the case that you're seeing in the emergency department. You have a 14-year-old who comes in with a cut on her upper arm. បាទនេះជាករណីមួយដែលជាករណីសិក្សាមួយដែលយើងត្រូវលើកយកមកនិយាយនៅពេលនេះគឺក្មេងស្រីម្នាក់អាយុ14ឆ្នាំគាត់មានស្នាមដាច់រលាត់នៅស្មាខាងស្ដាំនៅលើផ្លូវខាងស្ដាំ She's able to walk in and you notice that all her vital signs are normal. បាទគាត់ដើរចូលមកក្នុងមន្ទីរពេទ្យដោយខ្លួនឯងហើយបើយើងមើលទៅសញ្ញាជីវិតវិញគឺធម្មតាទាំងអស់ And given even this is a minor trauma, you still think of the traumas as ABC. So for the first step for this patient, បាទទោះបីជានេះជារបួសតូចតាចក៏ដោយប៉ុន្តែយើងត្រូវតែវាយតម្លៃឬប៉ាន់ប្រមាណឡើងវិញតាំងពី ABC. So her airway and her breathing are fine. បាទនៅពេលនេះគឺ airway និង breathing របស់គាត់ល្អទេ And your first step that you want to consider in this patient, your initial action is to make sure that you stop the bleeding, right? បាទអញ្ចឹងជំហានសំខាន់បំផុតដំបូងដែលយើងត្រូវធ្វើចំពោះអ្នកជំងឺរបៀបនេះគឺយើងត្រូវបញ្ឈប់ការហូរឈាម Next, you want to clean the wound really well, and patients will often let you clean it a lot easier if you give them some anesthesia prior to you cleaning the wound. បន្ទាប់មកជំហានបន្ទាប់ទៀតគឺយើងត្រូវការធ្វើលាងរបួសហើយការលាងរបួសនេះអាចនឹងឈឺចាប់ខ្លាំងដែរតែបើសិនជាអាចធ្វើបានគឺយើងអាចចាក់ថ្នាំស្ពឹកឲ្យគាត់ So we'll discuss some of the techniques to provide anesthetics as well as irrigation of the wound. បាទបន្ទាប់តទៅទៀតគឺយើងនឹងនិយាយអំពីបច្ចេកទេសនៃការលាងរបួសនិងរបៀបប្រើថ្នាំការចាក់ថ្នាំស្ពឹក But first we want to talk about stopping the bleeding if she was continuing to bleed. ប៉ុន្តែដំបូងនេះគឺយើងត្រូវនិយាយអំពីការបញ្ឈប់ការហូរឈាមថាតើយើងត្រូវធ្វើដូចម្តេចដើម្បីបញ្ឈប់ការហូរឈាម So any uncontrolled bleeding can of course lead to a lot of blood loss, and uncontrolled hemorrhaging can of course lead to death. This picture gives you an idea of what the different types of bleeding can look like. បាទការហូរឈាមខ្លាំងអាចបណ្ដាលឲ្យអ្នកជំងឺនោះស្លាប់ដោយដែលអស់លោកស្រីបានឃើញនៅក្នុងរូបភាពនេះជាការដាច់ហូរឈាមផ្សេងៗពីគ្នា And as you can see on the left, an arterial bleed often has spurting blood that's pulsatile. បាទដោយដែលយើងបានឃើញនៅខាងឆ្វេងនេះគឺអ្នកជំងឺមានដាច់សរសៃអាទែបាញ់ឈាមចេញច្រើន I'm sure many of you have seen this in your practice, yeah? បាទធ្លាប់ដែលជួបទេបញ្ហាបែបហ្នឹងនៅតាមកន្លែងដែលយើងធ្វើការរៀងៗខ្លួនពីមុនមក Venous bleeding can have a steady flow, a darker color, but can also lead to a lot of blood loss as well. បាទអ្នកជំងឺបែបនេះអាចចេញឈាមហូរច្រើនហើយអាចមានឈាមជាំខ្ទាំនៅច្រើនហើយនឹងនៅមានឈាមហូរមកថែមទៀត
And capillary bleeding are the smallest blood vessels that are the easiest to control. បាទតែចំពោះ capillary refill វិញគឺជាការហូរឈាមមួយដែលយើងងាយខ្ទប់បានស្រួលជាងគេ After the bleeding has stopped, as we mentioned, another part of the initial management of the wound is to clean it well with irrigation under pressure. បាទបន្ទាប់ពីការព្យាបាលរបួសបន្ទាប់ពីការគ្រប់គ្រងការហូរឈាមនេះបានចប់គ្រប់ហើយគឺយើងត្រូវធ្វើការលាងរបួស So each time the skin layer is open or cut, then bacteria can enter. បាទជាធម្មតានៅពេលដែលស្បែកយើងរលាត់នោះគឺមេរោគនឹងងាយទន្ទ្រានចូល The most important way to prevent infection is to wash out the wound with irrigation of clean water and to use pressure. បាទវិធីសាស្ត្រដែលសំខាន់ក្នុងការកាត់បន្ថយការបង្ករោគនោះគឺការលាងរបួសឲ្យបានស្អាត And cleaning the wound has actually been proven to reduce infection even more than antibiotic cream or other measures. បាទការលាងរបួសឲ្យបានស្អាតហើយបានល្អនោះគឺអាចកាត់បន្ថយការឆ្លងរោគទោះបីយើងអត់បានប្រើអង់ទីប៊ីយោទិកឬក៏អង់ទីប៊ីយោទិកក្រែមក៏ដោយ And as you see in this picture, water under pressure can also lead to some spilling. So you want to use personal protection equipment to not get the blood in your eyes or all over your clothes. បាទដូចជាអស់លោកស្រីឃើញហើយរូបភាពដូចជាការបាញ់ទឹកនេះនៅពេលដែលដាច់គឺវាបាញ់ខ្លាំងអញ្ចឹងវាខ្ទាតច្រើនអញ្ចឹងអស់លោកស្រីត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នដូចខ្លាចខ្ទាតមកលើផ្ទៃមុខឬខ្លួនរបស់យើងផងដែរ This is some equipment that we have with us to show you, which is just a large syringe and an 18-gauge angiocath. So you can take the needle out of the angiocath and just use the syringe with the angiocath to press water into the wound. បាទនេះជាសម្ភារៈមួយចំនួនដែលយើងប្រើសម្រាប់បាញ់លាងរបួសដូចជាយើងមានសារ៉ាងធំមួយមកជុលលេខ18ហើយយើងដកស្នូលវាចេញទៅហើយទុកតែកាត់ទះហើយយើងបឺតទឹកស្អាតមកដើម្បីបាញ់លាងរបួសនោះ And in order to do this, for every centimeter of a laceration, you want to use about 100 milliliters of clean water. បាទជាធម្មតារបួសដែលដាច់រលាត់នេះគឺយើងត្រូវប្រើទឹក100 ml ក្នុង1សង់ទីម៉ែត្រនៃរបួសនីមួយៗ Clean water, as you see here, is just as pictured in the glass. It does not need to be normal saline or sterile water. It needs to be clean water, like drinking water, from the tap. បាទដូចជាទឹកស្អាតនៅទីនេះដែលយើងលើកយកមកនិយាយនេះគឺដាក់នៅក្នុងកែវនោះដោយអស់លោកស្រីឃើញហើយវាមិនមែនជាសេរ៉ូម NSS ទេហើយក៏វាមិនមែនជាទឹកសុទ្ធអីដែលយើងបិទបានល្អដែរប៉ុន្តែឲ្យតែទឹកនោះជាទឹកស្អាតហើយយើងអាចហូបបាន It's not necessary to clean the inside of the wound with iodine or betadine because that can actually be toxic to the wound. បាទយើងមិនចាំបាច់លាងផ្ទៃខាងក្នុងនៃរបួសជាមួយពួកអ៊ីយ៉ូឌីនទេព្រោះថាកាលណាយើងលាងបែបនេះធ្វើឲ្យវាមានការតុកសិកទៅលើរបួសនោះ And speaking of cleaning wounds, this is one type of a cut that's called an abrasion, just a scrape. បាទនិយាយអំពីការលាងរបួសនោះយើងឃើញថារបួសដោយអស់លោកស្រីឃើញនេះគឺជារបួសដាច់រលាត់មួយដែលបណ្ដាលមកពីការដួលដាច់នៅលើផ្ទៃស្បែករបស់គាត់ It's so superficial that it's just caused by scraping. Like in this picture, we have a motorcycle accident, and a lot of people can get abrasions with dirt and rock embedded in it. បាទអញ្ចឹងដោយអស់លោកស្រីឃើញនៅលើរូបភាពនេះភាគច្រើនគឺរបួសរបៀបនេះគឺការដាច់រលាត់ដោយសារអាចយើងជិះម៉ូតូមកដួលហើយអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងដួលកោសដាច់រលាត់នោះវាមានធូលីឬក៏មានគ្រាប់គ្រោះអីនៅជាប់នឹងផ្ទៃនៅលើស្បែកនោះ In a case like this, it's important to scrub very vigorously to remove all of the dirt and debris, and that would be included in your cleaning and your irrigation. You want to make sure that all the foreign bodies are removed. បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងករណីបែបនេះគឺយើងត្រូវការលាងជំរះចេញនៅកម្ទេចកម្ទីទាំងឡាយដែលមានដីជាប់ In all of these efforts to clean the wound, what we're trying to prevent are wound infections. បាទអ្វីដែលយើងបារម្ភគឺរបួសដែលមានការបង្ករោគ And different signs of infection, which I'm sure you've all seen, are redness, swelling,
drainage around the wound or pain. បាទសញ្ញាមួយចំនួនដែលយើងគិតទៅរកការបង្ករោគនោះមានដូចជាក្រហមហើមហូរខ្ទុះហើយនិងឈឺ If a wound has these signs, increasing pain, maybe some drainage around the wound or becoming red, then that you would want to start them on antibiotics. ចឹងបើសិនជាករណីដែលអស់លោកស្រីឃើញថារបួសនោះមានការឈឺចាប់ហើយហូរខ្ទុះឬក្រហមចឹងបានន័យថាជំងឺនោះប្រហែលជាមានការបង្ករោគហើយអស់លោកស្រីត្រូវតែផ្ដល់អង់ទីប៊ីយោទិក And a good choice of antibiotics for a superficial wound is Keflex. បាទពពួករបួសដែលមាន superficial ដូច្នេះអង់ទីប៊ីយោទិកដែលជំរើសល្អបំផុតនោះគឺយើងប្រើពួក Keflex. This is a very common and inexpensive antibiotic that you have here in Cambodia, 500 milligrams 4 times a day. បាទអញ្ចឹង Keflex នេះគឺយើងមានច្រើនហើយយើងតែងតែប្រើនៅប្រទេសកម្ពុជាយើង Keflex លេខ500 milligram យើងប្រើ USAID. If you diagnose someone with a wound infection, you want to ask them to come back to you or another doctor to have it checked in 2 days to make sure it's getting better. បាទអញ្ចឹងបើករណីជំងឺដែលមានការបង្ករោគរបៀបនេះគឺយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងណាណាត់គាត់មកពិនិត្យរបួសរៀងរាល់2ថ្ងៃក្រោយ This picture on the left is a picture of a person with tetanus, muscle spasms from a tetanus infection. បាទដោយលោកស្រីឃើញរូបភាពនៅលើអេក្រង់នេះស្រាប់នៅខាងឆ្វេងដៃរបស់យើងគឺអ្នកជំងឺមានការបង្ករោគដោយពពួក tetanus. So another point that I wanted to make is that anyone who comes in with an open wound ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់គឺថានៅពេលដែលអ្នកជំងឺម្នាក់មកដល់មានរបួសបើកមុខរបៀបនេះ you should ask them about their tetanus vaccination status, whether they've received it or not. យើងគួរតែសួរប្រវត្តិរបស់គាត់ថាតើគាត់ធ្លាប់បានចាក់វ៉ាក់សាំងតេតាណូសពីមុនមកដែរឬក៏យ៉ាងណា If they have not been vaccinated for tetanus, you should give them that vaccination the day they come to the emergency department. ចឹងបើសិនជាករណីដែលគាត់មិនទាន់បានទទួលថ្នាំវ៉ាក់សាំងតេតាណូសទេយើងគួរតែចាក់ឲ្យគាត់នៅពេលដែលគាត់កំពុងនៅក្នុង emergency យើងនេះ The picture on the right is another type of infection that can cause gangrene. បាទដូចជារូបភាពនៅផ្នែកខាងស្ដាំដៃនេះវិញគឺថាមើលទៅហាក់បីដូចជាពួកកង់ក្រែន And this is another example of a very severe infection that can cause someone to lose their limb. បាទនេះជារបួសមួយដែលមើលទៅជារបួសធ្ងន់ធ្ងរនឹងអាចបណ្ដាលឲ្យបាត់បង់អវយវៈក៏ថាបាន So it's very important to clean these wounds very well so that you will prevent these terrible infections in your patient. បាទអញ្ចឹងរបួសរបៀបនេះគឺយើងត្រូវការលាងរបួសឲ្យបានម៉ត់ចត់ឲ្យបានល្អបំផុតដើម្បីការពារកុំឲ្យមានការបង្ករោគធ្ងន់ធ្ងរបន្ថែមទៀត Other things that you want to consider when you're evaluating the wound when the patient first comes in. អញ្ចឹងរឿងមួយទៀតដែលយើងត្រូវធ្វើការវាយតម្លៃទៅលើរបួសនៅពេលដែលអ្នកជំងឺចូលមកនោះ You want to ask the patient what time the accident happened, what time the cut happened. អញ្ចឹងយើងត្រូវសួរពីពេលវេលាដែលគាត់ត្រូវរបួស Ask them if there's any chance that there's a foreign body like a nail or glass inside the wound. បាទសួរគាត់មើលថាតើគាត់មានមុតអ្វីជាប់នៅលើខ្លួនរបស់គាត់ទេដូចជាអំបែងកែវឬក៏ដែកគោល If so, you want to make sure to remove whatever is inside the wound. So if they feel like they have a piece of glass, you need to get it out. បាទអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់ថាមានអញ្ចឹងយើងត្រូវរកមើលឲ្យថាបើសិនជារបស់នោះដូចជាអំបែងកែវឬក៏ដែកគោលគឺយើងត្រូវដោះវាឬក៏ដកវាចេញ When you examine the wound, take note of the size and how deep the wound is, as well as the involvement of any tendons or nerves in that area. បាទមួយទៀតនៅពេលដែលយើងពិនិត្យរបួសនោះគឺយើងត្រូវវាយតម្លៃទៅលើទំហំនៃរបួសជម្រៅនៃរបួស There are some lacerations that are at very high risk for infection and for poor healing. បាទមានរបួសមួយចំនួនដែលប្រឈមមុខនឹងគ្រោះថ្នាក់ខ្ពស់ដែលអាចឲ្យមានការបង្ករោគឬក៏មានសភាពក្រជា As we mentioned, wounds with a foreign body like a piece of rock or glass inside. ដោយដែលយើងបានលើកយកមកនិយាយពីខាងដើមហើយថា
របួសមួយចំនួនដែលមានដាច់ដោចរលាត់ដោយជាប់ធូលីដីឬក៏គ្រាប់គ្រោះ It's really important to scrub to remove every piece of dirt or debris. បាទគឺយើងត្រូវការយកចេញនៅគ្រោះឬក៏ដីលាងជំរះគ្រោះនឹងដីនោះចេញ Also animal or human bites. បាទចំពោះមនុស្សខាំឬក៏សត្វខាំផងដែរ And patients who have collagen disorders or are immunocompromised have difficulty healing. បាទពេលនោះអ្នកជំងឺគឺនឹងមានសារធាតុដែលខាំនោះគឺធ្វើឲ្យមានការពិបាកក្នុងការជារបួសនោះ There are other ways that make a wound complicated as well. បាទហើយក៏ធ្វើឲ្យមានការគឺសំខាន់គឺយើងរក្សាឲ្យរបួសនោះរក្សាជាដោយខ្លួនឯង As we see in this picture, this is a picture of a deep laceration with obvious injury to the muscle. បាទដោយដែលយើងបានឃើញនៅលើរូបភាពនេះស្រាប់គឺថារបួសរបៀបនេះគឺមានការដាច់រលាត់ខ្លាំងទៅលើសាច់ដុំ This is concerning for damage to nerves, tendons, and vessels. បាទនេះគឺយើងបារម្ភថាវានឹងប៉ះពាល់ទៅដល់ប្រព័ន្ធសរសៃប្រសាទសរសៃពួរនិងសរសៃឈាមធំ This type of wound may be best repaired in the operating room where the surgeon is able to visualize everything well. បាទរបួសរបៀបនេះទាល់តែយើងនាំចូលកន្លែងបន្ទប់វះកាត់ដើម្បីឲ្យគ្រូពេទ្យផ្នែកវះកាត់ក្នុងការគាត់វះកាត់តជាប់ឡើងវិញបានល្អ In addition, wounds that are in certain areas such as the eye, the eyelids, the lips or inside the mouth បាទរបួសមួយចំនួនទៀតដែលជារបួសដាច់រលាត់ដែលធ្ងន់ធ្ងរដែរគឺរបួសដាច់រលាត់ទៅលើភ្នែករបកភ្នែកឬក៏បបូរមាត់ឬផ្ទៃខាងក្នុងនៃមាត់ These may require advanced surgical repair. បាទនេះក៏ត្រូវការវះកាត់ធ្វើយ៉ាងណាឲ្យល្អឡើងវិញដែរ Another wound that is difficult to deal with is an intrathoracic wound. បាទរបួសមួយទៀតដែលយើងពិបាកដែរនោះគឺរបួសដែលចូលមានការមុតចូលទៅក្នុងទ្រូង as well as any wound that would enter the abdominal cavity. បាទហើយនឹងរបួសដែលមានការមុតធ្លុះចូលទៅក្នុងពោះវៀន Because of the structures that might be damaged underneath, it's best to involve a surgeon also for these wounds. បាទពីព្រោះថាវានឹងមានការប៉ះពាល់ទៅលើរចនាសម្ព័ន្ធច្រើននៅក្នុងពោះនោះអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវការប្រាប់គ្រូពេទ្យផ្នែកវះកាត់ឲ្យជួយមើល So now that I've talked about what to be careful of and maybe what not to suture, បាទអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់និយាយនៅពេលនេះគឺចង់និយាយថាតើជំងឺតើរបួសប្រភេទណាខ្លះដែលយើងត្រូវដេហើយរបួសប្រភេទណាខ្លះដែលយើងមិនត្រូវដេ I'd like to talk about the type of closing that we can do, primary closure. បាទរបួសដែលយើងអាចដេបានភ្លាមដូចយើងចង់លើកនិយាយយើងហៅថា primary closure And also the circumstances in which we should decide to leave a wound open, and that is called secondary closure. បាទរបួសមួយប្រភេទទៀតនោះគឺជារបួសដែលយើងមិនត្រូវការដេភ្លាមទេគឺយើងត្រូវរក្សាទុកឲ្យវាជាដោយឯងដែលយើងហៅថា secondary closure. So primary closure is what we think of when we think of suturing and sewing. អញ្ចឹង primary closure គឺជាការដេផ្ចិតបន្ទាប់ពីត្រូវរបួសហើយភ្លាម And there's a couple of different ways that we can do that, which we'll practice in the workshop. Sutures and staples. បាទអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងនឹងធ្វើបន្តិចទៀតនៅតាមកន្លែងការងារជាក្រុមរៀងៗខ្លួនគឺយើងឲ្យចេះពីរបៀបដេនិងការកាប់ភ្ជាប់ We'll also practice tissue adhesive or glue. បាទហើយយើងក៏អាចអនុវត្តផងដែរពីរបៀបបិទហើយនឹងបិទដោយបង់ស្អិត sterile. And also just taping wounds together with approximation of the wound edges. បាទនឹងរបៀបបិទដោយសារកាវបិទមួយចំនួនទៀត Sometimes that we should not close the wound because it's actually more dangerous to the patient. បាទជួនកាលគឺពេលខ្លះគឺយើងមិនត្រូវការដេបិទរបួសនោះទេវាអាចនឹងគ្រោះថ្នាក់ដល់អ្នកជំងឺ If the injury has happened over 6 hours ago, ចឹងករណីបែបនោះគឺដូចជារបួសដែលកើតឡើងយូរលើសពី6ម៉ោងមកហើយ closing the wound can have
a much increased chance of infection. បាទអញ្ចឹងកាលណាបើយើងដេបិទរបួសនោះទៅគឺនឹងមានការបង្ករោគកាន់តែខ្លាំង If the wound is in an area that is cosmetic on the face, អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជារបួសដែលមានការកាត់ដាច់នៅលើផ្ទៃមុខ you can still consider closing it, but you must irrigate it very well and make the wound raw again. បាទអញ្ចឹងយើងអាចបិទចិត្តដែរប៉ុន្តែទាល់តែយើងលាងរបួសនោះឲ្យបានស្អាតល្អសិន For animal or human bites, អញ្ចឹងបើករណីមនុស្សខាំឬក៏សត្វខាំ it is best to leave them open so that the bacteria from the bite can get out to the outside world. បាទសូមយើងទុកសូមកុំដេទុកចំហទៅហើយដើម្បីរក្សាឲ្យមេរោគដែលនៅជាប់កន្លែងខាំនោះអាចចេញមកក្រៅបាន Puncture wounds can also introduce bacteria very deep. របួសមុតក៏អាចធ្វើឲ្យមានការបង្ករោគចូលទៅក្នុងតំបន់កន្លែងដែលជ្រៅ And for that reason, it's usually best to leave them open. អញ្ចឹងមធ្យោបាយនេះក៏យើងសូមរក្សាទុកវាឲ្យនៅចំហដែរ If a patient presents with a wound that is infected, អញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកជំងឺចូលមកដល់យើងឃើញថាមានការបង្ករោគហើយ you should, as we discussed, start that patient on antibiotics. ដូចជាយើងបានភាសាពីខាងដើមអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវតែឲ្យថ្នាំពួកអង់ទីប៊ីយោទិក But you should not close the wound. ប៉ុន្តែសូមកុំដេបិទរបួស So if you're not going to close the wound, if you cannot do primary closure because it's infected or it's a human or an animal bite, បាទអញ្ចឹងរបួសដែលយើងមិនដេបិទនេះគឺវាមិនស្ថិតក្នុងពួក primary ទេដូចជាពួកដែលមានសត្វខាំឬក៏ពស់ចឹក or if the patient comes in more than 10 hours or 6 hours after the wound has happened, ឬក៏អ្នកជំងឺដែលចូលមកមានរបួស10ម៉ោងឬក៏លើសពី6ម៉ោងហើយ that is when you want to use the technique called secondary closure. ទាំងនេះគឺយើងត្រូវតែប្រើបច្ចេកទេសមួយហៅថា secondary closure. And secondary closure is simply how human bodies have been repairing themselves for thousands of years. បាទអញ្ចឹង secondary closure នេះគឺថាគឺបានតែទុកឲ្យជាលិកាទាំងនោះដុះជាដោយឯង So just allowing the wound to close itself and repair itself. បាទគឺបានន័យថាទុកឲ្យរបួសនោះជាដោយខ្លួនវា The indications for doing this is the same the indications as when we would not want to do the primary closure. បាទលក្ខខណ្ឌដែលយើងធ្វើ secondary closure គឺធ្វើនៅក្នុងករណីដែល primary closure មិនអាចធ្វើបាន Another time we have to do secondary closure and leave the wound open. បាទអ្វីដែលយើងលើកយកមកនិយាយម្ដងទៀតគឺរបួសបើកមុខហើយដែលយើងស្ថិតក្នុង secondary closure is when there's too much skin loss to be able to approximate the wound edges. បាទឧទាហរណ៍ដូចជារបួសដែលមានការដាច់សាច់ធំពេកដែលយើងមិនអាចទាញមកបិទភ្ជាប់ចិត្តដល់គ្នា So many injuries caused by industrial accidents or sawing or construction equipment. បាទរបួសប្រភេទនេះច្រើនតែកើតឡើងដោយសារសម្ភារៈឧស្សាហកម្មមួយចំនួនដូចជាពពួកម៉ាស៊ីនកាត់សាច់ឬក៏រណា These can cause full thickness skin losses. បាទទាំងអស់នេះគឺវាអាចធ្វើឲ្យប្រព័ន្ធតម្លៃស្បែកវារត់ខុសគ្នា And these are called avulsions. បាទទាំងនេះយើងហៅថា abortion. Another part of preparing the wound for closure is to remove any tissue that is devitalized, so dead tissue. បាទអ្វីដែលយើងរៀបចំក្នុងការលាងរបួសនោះគឺយើងព្យាយាមធ្វើយ៉ាងណាយកនៅវត្ថុដែលបង្ករោគចេញជាពិសេសពពួកធូលីដីនិងគ្រាប់គ្រួស This will make it easier to close and also decrease the risk of infection. បាទនេះគឺធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យយើងងាយស្រួលក្នុងការដេររបួសនោះបិទជាប់គ្នាហើយកាត់បន្ថយនូវការបង្ករោគផងដែរ It's important to give the patient anesthesia before you do this. បាទអញ្ចឹងវាសំខាន់ណាស់ដែរដែលយើងត្រូវការឲ្យថ្នាំស្ពឹកមុនពេលដែលយើងធ្វើទម្រង់ការបែបនេះ Use a small needle, so a 25, 27 or 30 gauge needle. បាទយើងត្រូវប្រើម្ជុលដែលតូចគឺឧទាហរណ៍ដូចជាម្ជុលលេខ25 27ឬ30 As you inject the anesthesia, you want to put it
inside the wound, so just under the epidermis. បាទគឺយើងចាក់នៅកែមរបួសដោយនៅលើផ្ទៃនៃសើស្បែកដូចរូបភាពទី1 And as you see on the slide, if you start injecting on one of the wound edges, បាទដូចដែលយើងឃើញនៅលើ slide នេះស្រាប់បាទគឺយើងចាក់របៀបដូចជាម្ជុលទី1នេះអញ្ចឹង this will numb up the patient in this area and allow you to continue injecting and giving the patient a lot less pain because they will already be numb. បាទការចាក់បែបនេះធ្វើឲ្យផ្ទៃដែលនៅចិត្តកន្លែងដែលចាក់នោះនឹងមានភាពស្ពឹកហើយងាយស្រួលក្នុងការយើងចាក់បន្តទៀត Each time you inject, you want to aspirate initially. គ្រប់ពេលដែលលោកស្រីចាក់នោះគឺកុំភ្លេចថាត្រូវ aspirate មើលផង And inject slowly because this will actually cause some burning for the patient. បាទហើយចាក់ចូលយឺតពីព្រោះបើកាលណាចាក់លឿនអាចធ្វើឲ្យរលាកនៅជាលិកានោះដែរ One of the most commonly used anesthetic solutions is lidocaine. ថ្នាំស្ពឹកដែលយើងប្រើញឹកញាប់ជាងគេគឺពពួក lidocaine. And we use this because it's rapid onset. បាទដោយសារយើងប្រើវាមានសកម្មភាពបានលឿនល្អ It comes in a couple of different strengths, so 0.5%, 1% or 2%. បាទ lidocaine នេះដែរគេធ្វើមកមានកំហាប់ផ្សេងគ្នាដូចជាកំហាប់ 0.5%, 1% និង 2%. You can use any of them to repair simple laceration. បាទយើងអាចជ្រើសរើសយកកំហាប់មួយណាមកប្រើក៏បានដែរក្នុងការធ្វើទម្រង់ការនេះ Be aware of the maximum dose, which is 5 milligrams per kilogram. បាទត្រូវដឹងថាកម្រិតអតិបរមារបស់វាគឺ5 មីលីក្រាមក្នុង1គីឡូក្រាម So for an adult of 60 kilograms, 300 milligrams is about 30 milliliters. អញ្ចឹងបើចំពោះមនុស្សពេញវ័យគឺត្រូវការប្រើ300មីលីក្រាមប្រហែលជា30មីលីលីត្រ So 30 milliliters is pretty large for a large amount for a small laceration. So with an adult with a fairly small laceration, there's not a concern of overdosing on lidocaine. បាទអញ្ចឹងយើងមើលទៅថា300មីលីលីត្រហាក់បីដូចជាច្រើនក្នុងការចាក់នេះប៉ុន្តែបើសិនជារបួសនោះទូចទេគឺយើងមិនចាក់ដល់ត្រឹមហ្នឹងទេ For larger lacerations or lacerations with a lot of bleeding, it's helpful to use lidocaine with epinephrine. បាទអញ្ចឹងបើករណីរបួសដែលដាច់រលាត់ធំហើយមានការហូរឈាមខ្លាំងជំរើសល្អគួរតែប្រើ lidocaine ជាមួយនឹង adrenaline លាយគ្នា This can decrease the bleeding around the wound and also makes the anesthesia last longer. បាទអញ្ចឹងកាលណាយើងប្រើវាលាយគ្នាធ្វើឲ្យមានការហូរឈាមអាចថយចុះ The maximum dose for lidocaine with epinephrine is 7 milligrams per kilogram, so a little bit higher. បាទអញ្ចឹងការប្រើ lidocaine ជាមួយនឹង epinephrine គឺ maximum dose របស់យើងគឺយើងប្រើ7មីលីក្រាមក្នុង1គីឡូក្រាមអាចលើសមុន Bupivacaine is another option that is good for fractures or dislocations, things that are a bigger problem. បាទបុយពីវ៉ាកាអ៊ីននេះគឺយើងអាចប្រើទៅលើរបួសមួយចំនួនដូចជាបាក់ជើងដូចជាការបាក់ដាច់ធំដែលវានៅជ្រៅ And that's because it allows you to provide pain relief for 4 to 8 hours. បាទហើយការប្រើរបស់យើងគឺមានសកម្មភាពយឺតគឺរហូតដល់4ម៉ោងអីបានទៅមានប្រសិទ្ធភាព Some of the trauma with lacerations can be caused by the provider handling the laceration and even making it worse. Oh, so you want to be very careful in handling the laceration to not make the cut worse. បាទអញ្ចឹងសូមយើងកាត់បន្ថយការប៉ះទង្គិចទៅលើស្បែកពេលរាល់ការធ្វើទម្រង់ការទាំងនោះ So when you're examining the laceration and maybe cutting devitalized tissue away, អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងពិនិត្យមើលរបួសនោះហើយយើងកាត់វា you'll use slight eversion of the wound edges to bring them together. សូមព្យាយាមកាត់វាថ្នមហើយតិចធ្វើយ៉ាងណាឲ្យវាងាយរបួសនោះចូលគ្នាមកវិញ And as you repair a laceration, as I'm sure most of you know, it can take a long time. So you want to take the time to make sure you are comfortable in a chair
with a good amount of light. បាទអញ្ចឹងខ្ញុំដឹងថាការដេររបួសបញ្ចូលគ្នាឬលាងរបួសដែលមានការដាច់រលាត់នោះគឺយើងត្រូវការចំណាយពេលច្រើនអញ្ចឹងយើងគួរតែរកកៅអីដើម្បីដាក់ឲ្យយើងគិតថាមានផាសុកភាពសម្រាប់យើងក្នុងពេលធ្វើការនោះ So now we have a patient who the laceration has been cleaned and irrigated. They are anesthetized, and now you have to choose what type of suture material you want. បាទអញ្ចឹងដល់ពេលនេះរបួសនោះគឺយើងបានលាងស្អាតល្អហើយរៀបចំបានល្អហើយអញ្ចឹងយើងត្រូវគិតទៅទៀតថាតើសម្ភារៈដេរយ៉ាងណាខ្លះដែលយើងត្រូវយកមកដេរនៅលើរបួសនោះ The most common suture that we use is nylon or proline, so they're not absorbable. បាត់ចេះដែលយើងតែងតែជ្រើសយកមកប្រើភាគច្រើនគឺយើងប្រើពួកនីឡុង And these are the most useful for emergency cases. បាទនេះជាការប្រើនេះជាមានផលប្រយោជន៍ល្អច្រើននៅក្នុងកន្លែង emergency. We have examples of this type as well as the absorbable sutures. បាទឧទាហរណ៍ដូចជានេះជាចេះមួយចំនួនដែលជាចេះមិនរលាយ In the workshop this afternoon, absorbable sutures are better for deep. They're the ones you want to use in a deep laceration. បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងការងារជាក្រុមរសៀលនេះអស់លោកស្រីនឹងបានអនុវត្តថាពួកចេះមិនរលាយយើងនឹងដេរវានៅក្នុងកន្លែងដែលនៅខាងជ្រៅ Braided sutures are made of cotton or silk, braided nylon, and those have an increased risk of infection. បាទពួក braid នេះវិញគឺវាមានដូចជាពួករាងកូតុងរាងសៀលឬក៏ braid nylon ប៉ុន្តែរបួសbraid នេះគឺវាបង្កើនការប្រឈមមុខទៅនឹងការបង្ករោគ Another decision that you have to make when suturing a wound is which size to use. បាទមួយទៀតអ្វីដែលសំខាន់គឺយើងត្រូវចេះជ្រើសរើសថាតើរបួសណាគួរតែរើសយកទំហំមជុលចេះប្រភេទណា So the size is written on the side of the box, and a larger number means a smaller suture. ចឹងឲ្យលោកស្រីដល់ពេលដែលលើកយកមជុលចេះនោះយកមកមើលនៅលើប្រអប់របស់វាលោកស្រីនឹងឃើញលេខអញ្ចឹងលេខកាន់តែធំចេះមជុលនោះកាន់តែតូច So if it's a large laceration that needs a lot of strength, you want to use a thicker suture. បាទអញ្ចឹងបើរបួសកាន់តែធំគឺយើងត្រូវការចេះមជុលដែលកាន់តែធំដែរដើម្បីឲ្យរឹងមាំល្អ So a 2O or 3O is a thick suture. បាទជាពិសេស 2O ឬក៏ 3O ជាមជុលមួយដែលជាប់បានល្អ Sutures of size 5 or 6 are very small and can tear. បាទអញ្ចឹងបើពួក 5O ហើយនិង 6 គឺវាតូច But those are good for face lacerations or lip lacerations that do not need a lot of strength. បាទប៉ុន្តែវាមានសារៈប្រយោជន៍សម្រាប់ដេរនៅលើផ្ទៃមុខឬក៏នៅលើក្នុងកៅអមមាត់អីជាដើមបាទដោយសារវាជាប្រភេទខ្សែតូចអត់ពិបាកចង Another thing to consider as you're closing the wound is the tension lines, the normal tension lines of the skin. បាទអ្វីដែលសំខាន់ក្នុងការដេររបួសឲ្យជាប់គ្នាគឺយើងធ្វើយ៉ាងណាគោរពទៅតាម tension line ដែលជាលក្ខណៈរបស់ស្បែកនៅខាងក្រៅបញ្ជាក់ពីផ្នត់ស្បែកដែលនៅខាងក្នុងបាទ So lacerations which follow the natural tension lines heal easier. បាទអញ្ចឹងបើកាលណាយើងគោរពទៅតាមលក្ខណៈធម្មជាតិរបស់ tension line នោះគឺធ្វើឲ្យរបួសងាយជាល្អ So you don't have to memorize where all these lines are going, but as you're closing the wound, you can notice if the laceration seems to be under a lot of tension or closes easily. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលលោកស្រីចាប់ស្បែកទាំងនោះដេរចូលមកនោះគឺវានឹងរាបស្មើប៉ុន្តែបើករណីដែលវាមិនរាបស្មើទេគឺវានឹងអាចមានលក្ខណៈរាងប៉ោងបាទ So if the wound has a lot of tension, maybe you put extra sutures. អញ្ចឹងបើករណីដែលជំងឺដែលមានការរាងប៉ោងច្រើនគឺយើងត្រូវដេរថែមមួយទៀត Dermal sutures are deep sutures, so under the surface of the skin. បាទអញ្ចឹងការដេរក្រោមស្បែកគឺជាការដេរមួយដែលយើងធ្វើនៅខាងក្រោមរបស់ស្បែក These can sometimes be used to strengthen your repair. បាទយ៉ាងនេះគឺ
Oh, they can be used to make your repair stronger. បាទយ៉ាងនេះគឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យយើងទាញវាជាប់ឲ្យខ្លាំងជាងមុន And you would especially consider those in areas where the skin will be moving a lot, so a dynamic បាទ skin area. ហើយជាពិសេសគឺយើងត្រូវគិតទៅលើកន្លែងស្បែកទាំងឡាយណាដែលវា dynamic ដែលវា move វារៀងកម្រើកបាន In this picture, the vertical laceration is obviously larger and under more tension. បាទយើងមើលទៅនៅលើរបួសនេះមើលទៅវាដាច់រលាត់កញ្ចិចកញ្ចប់ So you might consider adding dermal sutures in this case. បាទអញ្ចឹងករណីបែបនេះគឺយើងត្រូវពិចារណាក្នុងការដេរនៅស្រទាប់ខាងក្នុង To actually do the suturing technique, បាទបច្ចេកទេសក្នុងការដេរ you want to always use a needle driver to pick up the suture needle. បាទគឺយើងត្រូវប្រើប្រដាប់ចាប់ម្ជុលដើម្បីចាប់កັບម្ជុលនោះ And have the suture needle enter the skin at a 90-degree angle. បាទហើយយើងត្រូវចាក់ម្ជុលនោះកែង90ទៅលើស្បែក You want to clasp the suture needle back far enough so that you have space to enter the skin. បាទបន្ទាប់មកគឺយើងចាក់ហើយយើងត្រឡប់ចុងវាដើម្បីធ្វើឲ្យកន្លែងដែលដាច់រលាត់នោះមកជាប់គ្នាវិញ As you take a look back from the wound, the first place to put the suture is a good place to put this first suture is in the middle of the wound. បាទជាធម្មតាគឺគេច្រើនដេរនៅពាក់កណ្ដាលនៃរបួសនៅចេះទី1 But as I mentioned before, the tension around the wounds can differ. ប៉ុន្តែដូចជាខ្ញុំបានបញ្ជាក់ពីខាងដើមអញ្ចឹងបើសិនជានៅលើរបួសនោះវារៀងប៉ោងខ្លាំងពេកវាមិនជាប់គ្នាបានល្អ So really doing a good job at suturing is sort of an art. បាទគឺអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវតែធ្វើវាថែមទៀត So it's okay to vary from this rule if there's too much tension. You don't have to put it right in the middle every time. បាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជារូបភាពនេះគឺថាមើលទៅវានៅតែរៀងប៉ោងគឺយើងត្រូវប្រើ rule of half. But you should look at the wound to make sure the tension is the same on both sides. អញ្ចឹងយើងត្រូវមើលការឡើងប៉ោងតឹងនោះគឺវាត្រូវស្មើគ្នាទាំងសងខាងដែរ After you put the first suture in and tie it, នៅពេលដែលយើងចាក់ម្ជុលទី1ហើយចងវា there is a rule called the rule of half. So we made the first suture in the middle of the wound, half of it. បាទអញ្ចឹងយើងប្រើ rule of half ដោយយើងធ្វើម្ជុលចាក់នៅម្ជុលទី1 And the second one would also be halfway between the end of the wound and the first suture that you laid. បាទបន្ទាប់មកទី2គឺយើងដាក់នៅចំកណ្ដាលរវាងកែមនៃរបួសជាមួយនឹងម្ជុលទី1នោះ As you can see in this diagram, you want to direct the suture needle through the wound and out the other side. បាទដូចជាអស់លោកស្រីបានឃើញនៅលើរូបភាពនេះហើយថាគឺយើងត្រូវការចាក់ម្ជុលចូលដើម្បីទាញភ្ជាប់គ្នាមកឡើងវិញ The knot at the end is a surgeon's knot, and we'll practice during the workshop. បាទអស់លោកស្រីនឹងបានអនុវត្តវិធីបែបនេះនៅពេលដែលយើងពិភាក្សាគ្នាជាក្រុម And as you can see, the wound edges are well approximated, but not under too much tension. បាទអញ្ចឹងនៅពេលនោះគឺយើងនឹងឃើញថារបួសនឹងទាញមកជាប់គ្នាហើយនឹងអាចកាត់បន្ថយការប៉ោងខ្ជិប This is a picture of a simple interrupted suture. បាទនេះជារូបភាពមួយដែលបញ្ជាក់អំពី simple interrupt. And the majority of wounds can be closed with this simple technique. បាទគឺថាភាគច្រើននៃមុខរបួសនឹងចាប់ភ្ជាប់គ្នាដោយវិធីបែបនេះ After you've placed the sutures, you want to clean the area with normal saline. បាទបន្ទាប់ពីអស់លោកស្រីបានដេរចប់សពគ្រប់រួចហើយគឺយើងត្រូវលាងរបួសនៅលើមុខរបួសនេះដោយសេរ៉ូមប្រៃផងដែរ You can cover the wound with antibiotic ointment if that's available, or if not, a Band-Aid will work. បើសិនជាអាចអស់លោកស្រីអាចលាបក្រែមពពួកអង់ទីប៊ីយោទិកផងដែរប៉ុន្តែបើសិនជាអត់មិនចាំបាច់ក៏បានដែរគ្រាន់តែគ្របលើ compress sterile ក៏បាន If there's any areas that are moving, such as your finger or your hand, you want to splint that area.
ចឹងបើសិនជារបួសនោះវាស្ថិតនៅកន្លែងតំបន់ដែលកម្រើកគឺយើងអាចដាក់ splint វា So the splints help with wound healing, but they also help a lot with pain control. បាទអញ្ចឹងការដាក់រណបអបនេះគឺអាចធ្វើឲ្យរបួសឆាប់ជាបានល្អហើយនឹងធ្វើឲ្យបាត់ឈឺផងដែរ After you send the patient home with sutures, the wound should be kept dry for 48 hours. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលលោកស្រីឲ្យអ្នកជំងឺត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញគឺយើងត្រូវការណែនាំអ្នកជំងឺបញ្យល់គាត់ឲ្យបានច្បាស់ថាត្រូវរក្សារបួសនោះឲ្យស្ងួតរយៈពេល48ម៉ោង After that, it is very important to wash gently with soap and water at least twice a day. បាទបន្ទាប់ពីនោះគឺយើងត្រូវការលាងរបួសនោះ2ដងក្នុងមួយថ្ងៃដោយទឹកស្អាតជាមួយនឹងសាប៊ូ If the wound was at high risk for having an infection, so an animal bite or other poor circulation, ចឹងបើសិនជារបួសនោះមានការបង្ករោគឬក៏មើលទៅវាកខ្វក់ you should recheck the wound in 24 to 48 hours to make sure that it looks okay. បាទយើងគួរតែពិនិត្យមើលរបួសនោះឡើងវិញក្នុងរយៈពេល24ទៅ48ម៉ោង You should not submerge the area of the laceration in water. ហើយបញ្យល់ប្រាប់គាត់ថាមិនគួរដាក់របួសនោះឲ្យត្រាំលិចនៅក្នុងទឹកនោះទេ Such as swimming until the sutures are out. ឧទាហរណ៍ដូចជាការហែលទឹករហូតទាល់តែធ្នេរនោះត្រូវបានកាត់ចេញ The other thing that you want to instruct the patient about is when to have the sutures removed. បាទមួយទៀតគឺយើងបញ្យល់គាត់រហូតដល់ពេលណាទើបការកាត់ចេះនោះធ្វើទៅបាន The time frame for suture removal changes depending on where on the body they are. បាទរយៈពេលដែលត្រូវកាត់ចេះគឺត្រូវអាស្រ័យទៅលើតាមតំបន់ដែលរបួសនោះកើតឡើង On the face, wounds heal faster and the sutures cause scarring, so you want to remove them in about 5 days. បាទនៅលើផ្ទៃមុខរបួសងាយឆាប់ជាអញ្ចឹងគឺយើងអាចកាត់ធ្នេរចេញត្រឹមតែរយៈពេល5ថ្ងៃ If the wound looks healed and it's time to remove the sutures, you need to clean around the area. បាទប៉ុន្តែបើករណីរបួសនោះជាល្អហើយគឺយើងត្រូវធ្វើការកាត់ចេះចេញគឺសំខាន់បំផុតគឺយើងត្រូវតែសម្អាតកន្លែងធ្នេរនោះ You will need to remove any dried blood or crust in order to remove the sutures with tweezers and scissors. បាទអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវលាងសម្អាតជំរះចេញនៅអ្វីដែលកកស្ទះនៅកន្លែងចេះហើយបន្ទាប់មកគឺយើងប្រើកន្ត្រៃដើម្បីកាត់ចេះនោះចេញ When you're finished removing all the sutures, do another exam of the area just to make sure that all the sutures have been removed. បាទអញ្ចឹងបើករណីដែលយើងកាត់ចេះនោះចេញហើយគឺយើងត្រូវពិនិត្យសារឡើងវិញថាតើចេះទាំងអស់នោះពិតជាបានកាត់ចេញអស់មែនដែរឬក៏នៅ There are certain lacerations that are very easily repaired with staples. បាទការដេរបិទមួយទៀតនោះគឺជារបៀបងាយស្រួលមួយគឺយើងប្រើតាមរយៈការកឹប And these are especially good. Staples are especially good for wounds that need to be closed quickly. បាទការប្រើប្រដាប់កឹបនេះគឺប្រើទៅលើរបួសទាំងឡាយណាដែលយើងសំខាន់បំផុតគឺយើងបានកឹបឲ្យបានលឿន They're really good for scalp lacerations because the scalp is so thick. បាទអញ្ចឹងការកឹបស្នាមដាច់រលាត់នៅលើក្បាលជាពិសេសនៅលើក្បាលគឺវាក្រាស់ល្អ And most places on the scalp are not cosmetic because staples can leave a little scar. បាទអញ្ចឹងការកឹបនៅលើក្បាលនេះគឺថាវាងាយស្រួលហើយប៉ុន្តែវាមានអាចនឹងមានស្នាមបន្តិចនៅថ្ងៃក្រោយ This is just a picture of how we place a staple. We have a few to practice today. បាទនេះជារូបភាពដែលយើងប្រើប្រដាប់កឹបដើម្បីកឹបទៅលើរបួសដែលយើងនឹងអនុវត្តនៅរសៀលនេះទាំងអស់គ្នា Removing these staples has to be done with a staple remover that actually bends the staple out of place. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចង់ដោះប្រដាប់កឹបនេះចេញវិញយើងត្រូវតែប្រើប្រដាប់ដោះដោយប្រដាប់ដោះ Another way of closing wounds that we use a lot in Cambodia and in the United States now មួយទៀតដែលយើងប្រើញឹកញាប់ជាងគេ
ដែលយើងប្រើញឹកមែនទែននៅសហរដ្ឋអាមេរិក And I think here in Cambodia this is called glue. បាទគាត់ដឹងថានៅទីនេះប្រទេសកម្ពុជាយើងច្រើនហៅថាកាវ The wounds that this is an appropriate adhesive for are those that are not bleeding and very small. បាទគឺរាល់របួសទាំងឡាយណាដែលតូចស្ដើងហើយអត់មានឈាម So if you have to use a lot of pressure or tension to bring the wound edges together, you should not use tissue adhesive or glue. បាទអញ្ចឹងគឺគ្រាន់តែយើងព្យាយាមទាញស្បែកទាំងអស់នោះដើម្បីមកចូលជាប់គ្នាហើយយើងបិទកាវនោះទៅ This is a picture of the glue being used to close a wound, and one picture is what not to do, so you do not want to fill the laceration with glue. បាទអញ្ចឹងនេះជារូបភាពដែលពីរបៀបបិទកាវយើងឃើញថាមានរបួសមួយរបួសខ្លះប៉ុណ្ណឹងជាងការពេលខ្លះយើងក៏មិនបានបិទដែរ And as you can see here, the small linear laceration on the face is a good example of a laceration you can close with glue. បាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជារបួសដែលជាពិសេសនៅលើចុងចិញ្ចើមអញ្ចឹងហើយវាទូចងាយស្រួលអញ្ចឹងគឺជាមធ្យោបាយល្អដែលយើងប្រើកាវបិទនេះមើលទៅល្អជាង Another option for a very small and superficial laceration បាទមួយទៀតរបួសដែលតូចហើយនៅលើផ្ទៃសើនៃស្បែក and that is steri strips, so they're strong tape. បាទគឺយើងប្រើតែ sterile strip ទៅបានហើយគឺជាប្រភេទ strip មួយដែលវាមាំល្អ So after cleaning the wound, these are sterile strips of sticky tape. បាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីការលាងរបួសហើយគឺយើងទាញ sterile strip នេះបិទបញ្ជាប់ចូលគ្នា You can use a benzoin strip to make the steri strips stay on longer. យើងអាចប្រើពពួក benzoin ដែលវាធ្វើឲ្យ sterile strip វាស្អិតជាប់គ្នាបានល្អ